الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayat 42 ya. Qul law kana mau alihan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid darain amin ya Allah rabbul alamin. Itu gak ada kunci nih. Hah? Anak kuncinya berapa? Dam. Ngarep telah ngaji dam. Ndi, kuncine ndi? Sego sapa kuncine? Sapa ndak sing kuncine? Penyakit lawas ngono. Sapa ya sing apa? Wis ganjel. Ganjel apa ya ngono kuwi? Ganjel sing apik ngono lho. Windang, kalau anak ngaji diomong ini disamni bangunane. Dan golek nih, ganjel lagi. Nambah ganjel. Iki tak kandhani kabeh ya, iki ngaji tenanan. Ngaji tenanan iki. Aku gak bae ngaji ke ora. Sing gak aktif rasa malah ngaji rita. Rungokne ya kabeh ya. Barane anu Ahmad barang kuwi. Ngaji ora alung ngrasa ngaji rita. Rungokne iki ngaji tenanan iki. Ini udah ganjel apa? Sabtir barang diomongi, lek pancen ngaji lek ora karuan gak sarite. Jadi ilmu gak nyambung lek ngaji ora. Kowe ora dadi pinter malah dadi goblok malah. Aku ora pengen pondok suwi tapi goblok. Karo kowe bocah-bocah lanang di rungokne. Kowe sakwise di pager, kowe kok ndeleh motor ning nggo pager. Tak gembos motor. Paham ora? Kok ndeleh motor kok ning jebor pager. Motor sapa tak gembos.
Malah kira ora tak gembos tak graji anu banmu. Ben tak graji banmu. Sesuk teko graji ya. Graji wesi kena, graji kayu kena. Graji ngarep mburi. Ben. Wong dike pager ben aman malah dikene jauh pager. Kuwi jenenge trio ngono. Terus kuwi kena angin anu ora? Tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid darain amin ya Allah rabbul alamin. Kul ngucapa sira lahum maring ahli Makkah, lahum maring ahli Makkah. Laukana lamun ono iku mahu tetep sartane Allah aillahi tegesi Allah sapa alihatun pangeran sapa alihatun pira-pira pangeran kama taquluna kaya oleh ngucap sira kabeh idzan nalikane kana mahu alihah labtaghau mongko yekti nuprih sapa alihah tolabu tegese nuprih sapa alihah ila dzil arsy maring Allah kang duweni arsy ila dzil arsy maring Allah kang duweni arsy aillahi tegese Allah sabilan ing dalan liyuqatiluhu supaya merangi sapa alihah ing Allah subhanahu maha suci Allah tanzihan tegese maha suci sapa lahu Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah amma sangking barang yaquluna kang ngucap sapa ahlu Makkah ing ma bayane minas syurakai sangking pira-pira kang nyekutoni uluwan kelawan luhur kabiron kang agung tusabihu nyucikaken lahu maring Allah tunazzihuhu tegese nyucikaken ing Allah apa as-samawatu pira-pira langit as-sab'u kang pitu wal ardu lan bumi waman lan makhluk fihinna kang tetep ing dalem as-samawatu fihinna kang tetep ing dalem as-samawatu sab'u wal ardu wa in lan ora ana ma min syai'in tegese ora ana utahe suwiji-wiji minal makhluqati saking pira-pira makhluk
iku illa yusabbihu kejaba moho nyucikaken apa syai multabisan halih nandangi bihamdihi kelawan muji ing Allah. Ayat tegese yaqulu ngucap apa syai subhanallahi wa bihamdihi ing kalimat subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallah nyucakaken ingsun ing Allah wa bihamdihi lan kelawan muji ing Allah. Walakin la tafqahuna lan tetapine ora paham sira kabeh. Tafhamuna tegese faham sira kabeh tasbihahum ing tasbihe makhluqat li'annahu krono satemene tasbihahum iku laisa ora ana apa tasbihahum iku bilughatikum tetep kelawan bahasa sira kabeh. Inna satemene Allah iku kana ana sapa Allah iku haliman zat kang banget arise ghafuron tur akeh ngapurane. Haitsu la yu'ajilukum kelawan sekirane ora nyepetaken sapa Allah ing sira kabeh bil uqubati kelawan siksa. Bil uqubati kelawan siksa. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ayat 42 sampai dengan 44. Jadi 42 sampai 44 surat Al-Isra. Qul law kana ma'ahu alihah kama taquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila al-ayah. Orang belajar tafsir Al-Qur'an di antara sekian yang perlu untuk dipahami adalah mengkaji dulu ayat yang akan ditafsiri itu atau akan dipahami tafsirnya itu adalah ayat kelompok Makkiyah ataukah Madaniyah. Jadi Kanjeng Nabi itu dalam menjalankan tugas risalahnya dari Allah Subhanahu wa taala kan dibagi menjadi 2 periode. 1 ketika beliau ada di Makkah, 2 ketika beliau ada di Madinah. Ketika Nabi ada di Makkah, beliau menerima wahyu. Nah, wahyu yang beliau terima sebelum pindah ke Madinah itu yang oleh ulama dinamai dengan ayat-ayat Makkiyah. Ketika beliau ada di Madinah, maka kemudian itu dinamai dengan ayat-ayat Madaniyah. Walaupun mungkin turunnya tidak di Madinah,
Contoh ene ayat sing Nabi nampa ku ning Mekah. Tapi peristiwa itu setelah Kanjeng Nabi hijrah di Madinah. Contoh nalika Kanjeng Nabi haji wada. Haji wada. Nalika Kanjeng Nabi itu haji wada, ketika beliau wukuf di Arafah, itu beliau menerima wahyu Quran ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dina. Iku Kanjeng Nabi nampane ning Mekah. Tapi berhubung itu terjadi waktunya setelah Kanjeng Nabi pindah di Madinah, tetap ayat iki klopo ayat Madaniyah. Lah iki bedane apa? Ya didelok asbabun nuzulnya, sebab-sebab ayat itu turun. Jadi Quran ini adalah sumber apa ya? Sumber agama. Sumber agama Islam ini Quran ini, Quran. Terus yang kedua adalah sunai Kanjeng Nabi. Nabi jelaskan Al-Quran. Nabi praktekne dawuh Al-Quran. Nabi mentafsir, memerinci keglobalan Al-Quran dan seterusnya. Nah, wong sina Al-Quran itu enek ilmu-ilmu Al-Quran atau ulumul Quran. Termasuk diantara ulumul Quran itu adalah mempelajari asbabu nuzulil Quran, sebab-sebab mudune Al-Quran. Di samping kita mengetahui ini ayat Makiyah, ini ayat Madaniyah dari sebab turunnya itu uga kena didelok saka isi dari ayat itu. Ayat-ayat Makiyah itu adalah ayat-ayat yang Kanjeng Nabi lebih banyak oleh Allah ditugaskan untuk menanamkan akidah tauhid. Sebab apa? Sebab sing dihadapi Kanjeng Nabi pertama di Makkah itu adalah masyarakat yang mengakui adanya Tuhan banyak. Jadi wong musyrik. Jadi ngakoni anake Gusti Allah, tapi anggapane wong-wong iku Gusti Allah iki duwe kanca. Duwe kanca. Allah dalam menciptakan alam semesta ini enggak dhewe. Gusti Allah iki duwe rewang gitu loh. Ya punya anak. Kalau punya anak itu berarti punya istri. Punya sekutu-sekutu gitu. Mula wong-wong sing duwe anggapan ngene iki iku jenenge wong musyrik. Lah dandani akidahe wong-wong sing duwe anggapan ngene iki iku sak jerone Kanjeng Nabi ada di Makkah. Berapa? Ya kurang lebih 13 tahun, 13 tahun. Jadi memang merubah keyakinan itu enggak mudah. Merubah keyakinan, merubah ideologi itu enggak mudah. Maka mematikan ideologi itu tidak bisa hanya dengan ajaran itu dilarang. Tidak bisa. Hanya dengan itu saja. Sebab apa? Ketika secara aturan itu dilarang, tapi namanya kepercayaan yang dalam hati itu kan iso dilakoni delian secara sembunyi-sembunyi. Maka bagaimana cara untuk merubah ideologi ini, akidah ini? Ya dengan pendidikan, edukasi namanya, pendidikan. Ngaji ini, boleh gak ngaji yo gak iso, gak ngerti. Jadi Quran itu bacaan, diwaca itu untuk dipahami dan diamalkan. Itu Quran ngono.
Nah, Gusti Allah itu ngeluruske anggapan salah tentang Gusti Allah, anggapan mereka terhadap Allah itu dengan bahasa-bahasa yang rasional, masuk akal. Apa buktinya Gusti Allah gak duwe kanca? Apa buktinya kalau Allah itu tidak punya teman? Bahwa Allah itu wahid. Jadi qul huwallahu ahad. Allah membuktikan dengan bahasa-bahasa ilmiah. Termasuk dijelentreh ning Gusti Allah dalam Quran surat Al-Isra ayat 42. Qul law kana mahu alihah kama yaquluna idzal labtaghau ila dzil arsy sabila. Wis saiki lek cara kekuasaan dunia yang namanya wilayah itu ada pemimpinnya. Pemimpin yang punya tugas memberi komando kepada semua bawahannya untuk melakukan sesuatu. Kalau dalam sistem pemerintahan di negara kita, mulai saka lurah, kepala desa, munggahe camat, munggahe bupati, wali kota, munggahe gubernur, munggahe presiden. Kenapa bupati itu harus satu? Kok ora digawe loro ngene, ora gawe telu ya? Ketika top leader itu, ya, pemimpin yang tertinggi itu lebih dari satu, itu mesti bubrah. Kok bubrah? Siji njaluk A, sijine karepe B. Dan masing-masing ingin menunjukkan kekuatannya, pasti itu. Yang A ingin menjatuhkan yang B, B ingin menjatuhkan yang A. Jadi orang nek ceritane yang namanya manajemen itu, yang namanya pemimpin itu, ya lebih dari satu. Pemimpin yang tertinggi itu pasti hanya satu. Jadi gubernur ya kursi siji, presiden ya kursi siji. Orang nek presiden loro iku ora enak. Iku mesti silih genje minggu. Tukaran. Nah, padahal wong lek tukaran kapan nontone? Kalau tidak ada keamanan, tidak ada ketentraman, nontoni negara lho kapan? Kanjeng Nabi ning Gusti dawuh katakan kepada mereka, lahum itu balike ning ahlu Makkah, iku berarti ayat Makkiyah. Lau kana mau alihah umpama bareng sertane Gusti Allah iku ada tuhan-tuhan yang lain sebagaimana ucapan mereka atau dalam qiraah lain sebagaimana yang kamu ucapkan, sungguh Tuhan-Tuhan itu akan berusaha untuk mencari Allah Ta'ala dan ingin membunuh Allah. Kenapa? Karena mereka juga ingin yang paling berkuasa. Oh, aku gak setuju ini oleh apa enek gerhana iki urung wayahe sok mbene ditunda. Lah tunda piye kok karo modhes kadung tak atur ora pokoke tukaran. Iki anu Kang, iki kono arep tak udan. Aku gak seneng lek kono udan wong dhek gak karo aku, gak percaya kok. Aja ning kono lah tukaran karepe dhewe-dhewe. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu ya menjelaskan tentang wahdaniyahnya Allah, keesaan manusia yang punya anggapan bahwa Allah itu punya persekutuan itu dengan bahasa-bahasa masuk akal. Itu kalau dalam satu wilayah itu ada pemimpin lebih dari satu, itu lebih maslahat apa malah mafsadah? Pasti mafsadah. Maka nggak mungkin kalau jagat semesta yang begitu teratur ini diciptakan oleh lebih dari satu Tuhan, atau Tuhan mempunyai konco untuk menciptakan dan mengelola, menentukan kehidupan
jagat semesta ini. Maka kemudian Allah itu mensucikan dirinya dari yang diucapkan oleh orang-orang musyrik itu dengan kata subhanah. Maha suci itu artinya Allah itu suci dari anggapan yang tidak benar seperti itu. Wa ta'ala amma yaqulun, Allah itu maha tinggi dari apa yang mereka ucapkan. Uluwan kabira. Nah, yang mengakui keesaan Allah itu, yang pengakuan itu diungkapkan dengan bertasbih, ya, bertasbih. Subhanallah, seraya dengan muji kepada Allah. Itu semua ciptaan Allah. Tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ingin membuktikan dengan bukti yang kedua bahwa Allah itu adalah Maha Esa. Allah itu wahdaniyah, ahad Allah. Iki dek mang ya gak mungkin iku. Lek enek sing ngatur luwih saka siji iku mesti tukaran. Saling ingin berkuasa dan saling ingin menjatuhkan. Itu fakta. Kenapa ada peperangan? Karena dia ada yang ingin lebih kuasa, ada yang ingin dikuasai. Nyapa nek wong tukaran? Ya mergane masing-masing merasa punya hak. Yang kedua, buktinya adalah semua ciptaan Allah, langit, bumi, dan apa saja yang ada di atasnya itu, di dalamnya, bukan di atas, di dalamnya, di dalam langit, dalam bumi, itu sebenarnya telah mengakui keesaan Allah dengan ucapan tasbih mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ora enek apapun dari makhluknya Allah, melainkan makhluk itu bertasbih seraya memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurai awakmu sing ora paham tasbih makhluke Gusti Allah sakliyane awak. Jadi enek wit maca tasbih selama wit kuwi isih urip. Godhong itu saurunge gogrok itu bertasbih. Banyu selagi dhek mili bertasbih. Enek kewan semut bertasbih. Bahkan jamadat ya kursi kaya wis apa wae itu bertasbih semua. Mereka itu mengucap subhanallah wa bihamdi. Subhanallah bihamdi. Nah ini mufasir ini berbeda pandangan dalam memahami mereka bertasbih kepada Allah itu bil qaul dengan ucapan atau dengan perilaku yang menunjukkan bahwa mereka bertasbih kepada Allah. Ada seorang mufasir namanya Alauddin Ali bin Muhammad bin Ibrahim Al-Baghdadi yang masyhur dengan sebutan Imam Al-Khazin, maka kemudian tafsirnya beliau namai atau terkenal dengan sebutan tafsir Al-Khazin. Ini tafsir Al-Khazin. Beliau membuktikan, beliau berpendapat bahwa di antara dua pandangan ini, enek mufasir yang mengatakan inilah, ora enek dari Allah, ma min wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Tidak ada sesuatu dari makhluk Allah melainkan dia bertasbih kepada Allah dengan muji kepada Allah.
Artinya mereka mengucapkan subhanallah bihamdi. Wis apa ya? Ini enek sing memahami mereka itu betul-betul mengucapkan seperti kita mengucapkan subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Ngono kuwi. Ya Qur'an awake dhewe sing ya wedhus ya kebo ya mentok ya pitik ya angkrang ya cacing ya uler bertasbih mereka. Berucap itu loh. Kemudian pada yang kedua, mereka itu bertasbih tapi la bil qaul, tidak dengan ucapan, dengan perilaku yang menunjukkan mereka bertasbih. Di antara dua pendapat atau kuda pendapat ini podo-podo kuwate. Jadi gini, perbedaan itu ada yang wis podo kuwate lah, podo kuwate. Maka ulama biasanya mengatakan kalau iki meh podo kuwate, yang lebih kuat di antara yang kuat itu biasa mereka katakan dengan kata al-asoh yang lebih soheh. Kalau ulama itu mengatakan al-asoh, itu lawannya adalah sohih. Lawan kata yang lebih benar itu adalah benar. Paham bro? Yang lebih sohih itu lawannya adalah sohih. Tapi kalau yang sohih lawan katanya adalah yang lemah. Paham bro? Enek mufasir sing memahami ayat ini dengan pemahaman tasbih makhluke Gusti Allah itu bil qaul. Ada yang mengatakan bil fi'li dengan perbuatan. Mula kadang Gusti Allah itu nuduhne bukti lek makhluke Gusti Allah itu bertauhid pada Allah. Enek wit jentrek-jentrek ning pinggir dalan di satu tempat itu membentuk kata-kata la ilaha illallah. Enek wit bentuk kaya wong ruko, enek wit bentuk kaya sujud, enek watu tulisane Allah. Enek apa kuwi jenenge iwak di bahu badannya itu enek kata-kata lillah atau Allah. Enek wedhus dilairne bakane dengan wetengane tulisane Gusti Allah, Allah. Atau kadang-kadang Muhammad seperti itu. Loh saya saja punya akik tulisannya Allah. Akik ini. Lah, ini maksud pendapat yang kedua bahwa tasbih mereka itu la bil qaul tapi bil fi'li. Lah mergo iki ya member-member padha kuwate tapi Imam Khazin mengatakan al-asoh adalah ya bil qaul yang mereka mengucap sebagaimana dawuh Gusti Allah walakil la tafqahuna tasbihahum, tapi kamu tidak memahami tasbih mereka. Lah, Imam Khazin dalam tafsirnya ini kan pendapatnya dengan hadis. Ya, enak hadis neng Bukhari dari sahabat Jabir bin Samurah, beliau mengutip bahwa Kanjeng Nabi ku dawuh, in bi Makkah hajarun kana salimu alayya layaliya bu'ithu wa inni la'arifuhu. Neng Mekah iku pada malam-malam aku diutus oleh Allah SWT. Iku enek watu iku angger ketemu karo aku itu salam. Dan saya tahu kata Nabi. Lho Kanjeng Nabi iku nalika masih kecil itu budal dijak pamannya ke Sam itu watu-watuan pada sujud itu. Tapi tidak semua orang tahu. Lah Bukhairah itu ngerti. Karena dia itu adalah pendeta yang membaca kitab Injil. Jadi tindak ning dhuwur nek apa kuwi? Enek mendung. Iki lek ora
Oleh orang nabi ora enek cerita ngene iki. Jadi nabi itu punya ciri-ciri ketika itu sing diceritakne dalam kitab-kitab sebelum Al-Qur'an. Jadi anane Kanjeng Nabi dawuh ning Mekah iku pada malam-malam aku diutus, itu ada batu yang mengucapkan salam kepada saya. Itu menunjukkan bahwa mereka itu berucap lakno ning Hasyiah Tafsir Jalalain, jenenge kitab Al-Futuhatul Ilahiyah. Ini besok kudu duwe kudu aniku. Ini ada 6 jilid. Harus punya kamu besok. Ben dadi santri besok lek wis gak ning pondok kowe iso mulang tafsir. Iki dengan yang bisa mendengar tasbihnya makhluk guzalah bongsone watu wit itu adalah orang-orang yang sempurna. Contohnya sapa? Kaya Nabi. Sapa nih? Ba'dhus sahabat. Contohnya jumhurus salaf. Lana wali ya iku mergo cedheke ning Gusti Allah dirembesi ngilmune para nabi. Mergo al ulama warasatul anbiya. Ngilmune nabi itu apa? Ya norno. Enek sing kaya Nabi Musa. Ana sing kaya Nabi Sulaiman karo apa dhek iso jagongan. Jomene kok nabi. Wong tukang lukuhe dhisik iso jagone karo kebo lho. Ngono iki mlaku. Rum niki jerum. Artine dhek iso jagongan karo kewan. Lah pawang-pawang ngono kan lho. Dadi lek kowe pengen nakhluk niku, pancen kowe kudu iso nganggo basane. Basane wong nakal, basane wong dugal kudu iso. Kowe arep mbasmi bocah cam pondok sing ngerokok, kowe kudu ngerti bahasa wong ngerokok, termasuk kowe dhewe. Malah sing efektif dadi keamanan sapa? Bukan saya tapi kamu, karena kamu tahu rahasianya. Kamu tahu bahasa mereka itu loh maksudnya. Kamu tahu bahasa mereka. Kowe. Terus wakeh dalile ning tafsir iku wakeh dalile. Dulu pernah saya sampaikan pada waktu ngaji Ramadan itu di pustakaan itu ada berapa? Hampir 60 kitab tafsir ya. Jadi lek kowe sing nyekel sitok iku suruh apa nih? Ana sewidak kitab tafsir mulai saka sing tipis sampai sing tafsir Al-Basit, tafsir Al-Munir, tafsir apa ya? Mafatul Ghaib yang sampai 29 ada yang 30 macam-macam. Ya siap-siap montormu dalan gitu kitab. Kuliah mlaku. Aja gaya dhisik. Gaya besok lek wis pinter lho. Lek sik bodoh ngontel ngono ae. Tapi ya bener wong terapi iku. Wis bodoh numpak motor elek kan ya. Saya anu to mesane to ya. Jadi tinggi meningkatkan citra atau nilai jual itu kan ngono kuwi. Sing penting gayane dhisik ngono ya. Wis goblok ya tumpakane motor elek. Kan melasi. Ada lagi contoh, Kanjeng Nabi ku saurunge ning sahabat dibuatkan mimbar sing unda-undane itu dulu beliau itu kalau khutbah berdiri di atas pelepah kurma. Begitu Kanjeng Nabi meninggalkan pelepah kurma itu nangis. Anane sahabat ngriwayatke peristiwa ini, ada sahabat yang mendengar itu loh. Anak sahabat yang mendengar. Lana lek enek wong itu sensitif. Delok pondok iki enek macane putih. Ya kowe oleh percaya oleh ora. Lek didelok ya ora ketok pancen. Sebagaimana Allah bercerita, Allah dawuh, lek makhluke Gusti Allah itu kabeh bertasbih. Cuma kamu yang tidak paham. Lah saiki awamu piye ben amrih besane ngilmune para nabi.
Ya awakmu kudu nerokne akhlake Kanjeng Nabi. Lah, tangisane pelepah kurma itu didengar. Didengar. Terus Kanjeng Nabi ku mudhun dirangkul pelepah kurma itu. Terus dilus-lus, meneng akhirnya. Itu menunjukkan bahwa tasbih yang diucapkan itu atau tasbihnya para makhluk Gusti Allah itu kepada Allah ya itu bil qaul dengan ucapan. Maka Imam Alauddin dalam tafsir Khazin mengatakan al-asah yang lebih sahih bahwa tafsir wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum itu adalah dengan bahasa. Lane lau pengen wiridan lek wis bingung wis ora usah golek liya kejaba tasbih. Siji selawat. Jadi lek cara bahasane ulama al-hikmah, kowe lek ora duwe guru, lek pengen wiridan, wis maca selawat iki ora perlu ijazah. Sebab sing dawuh Gusti Allah sallu alaihi wasallam taslima. Yang kedua adalah baca al-baqiyatus sholihah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar luwih komplit wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dadi lek kowe besok teko omah kok enek wong njaluk tulung awakmu, mbuh mergo wong kuwi arep nglairne angel, mbuh kuwi mergo arep gawe omah, terus apa sing diwaca? Aja jawab, ngapunten kula mboten saged wong ngrinten pondok kula mboten ngaji. Mboten nate ngaji kula niku. Ora usah ngono, diwacane selawat ngono wae. Ya selawat sak isomu apa sing diulangne maca selawat naria, selawat munjia, selawat bil qulub, selawat apa itu Al-Anwar atau Ibrahimiyah atau yang lain. Karo maca al-baqiyatus sholihah. Kaya dene orang masuk masjid itu kan disunatke salat tahiyatul masjid. Umpama kok awakmu gak sempat maca, gak sempat salat tahiyatul masjid, iku gantinen maca tasbih ping 4 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyapa kok sing diwaca kuwi? Sebab itu wiridane makhluke Gusti Allah. Jadi Allah ini membuktikan wong kae lho bangsane wedhus ngakoni lho Kang. Lah kowe sing duwe akal kok luwih metel katimbang wedhus iki piye? Bahasa ini kan bahasa taubih itu ya Allah ngolok-ngolok kepada orang-orang musyrik itu. Ya orang-orang musyrik itu jadi ya kaulan Gusti Allah dhewe ya ciptaan Gusti Allah tapi Gusti Allah ya dilolokne ya nih. Tunggale kaya duwe murid mesti goblok apa pepek dhewe ngono kuwi lho. Ya jenenge ya murite ya ane kuwi iku. Tapi mergo diomongi ora paham-paham ngono kan ya akhirnya gurune iki ya kekel apa ya? Pegele wis melampaui batas wisan. Sampai akhirnya itu pas wate metu dik mang goblok pepek dhewe. Utawa goblok kok dudeh-dudehne. Ora sak dudehne amu wis ketok ora pintere iku. Kok dudeh-dudehne. Iku jenenge pas wate sampai ditokne iku sangkik mergo wis melampaui batas. Orang musyrik itu kan melampaui batas itu. Jadi pelanggaran ideologinya itu sudah melampaui batas. Maka kemudian Allah itu pertama kali dengan bahasa yang enak. Ya, iku jajal. Kowe lek nganggep Gusti Allah ndek kanca, ora ya tukaran lho, Kang. Bumi kok apa iso teratur ngene iki. Siji, kaping benone sing ngakoni iku sakliyane awakmu. Sing ora karo awakmu tok kuwi lho. Dadi cara di voting ngono kowe kalah kowe. Nah, ini bahasa-bahasa yang
dawuhke ning Gusti dawuhke Gusti Allah kepada Kanjeng Nabi berupa ayat yang dituangkan dalam Al-Qur'an, dan ini adalah ayat-ayat makiyah. Al-ayata Allah al-Musawab. Sallallahu rabbuna ala nur bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nur bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nur bin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.